Oke, standby, kamera ready, sound ready, 3, 2, 1, action. Baik, saya akan menjelaskan tentang cuci tangan dengan baik dan benar sesuai dengan anjuran WHO. Baik, langkah yang pertama yaitu basahi tangan, gosok sabun kepada kedua telapak tangan, lalu usap kedua telapak tangan dengan arah memutar. Yang kedua, usap dan gosok kedua punggung tangan secara bergantian. Gosok sela-sela jari tangan hingga bersih. Bersihkan ujung jari secara bergantian saling mengunci. Gosok dan putar kedua ibu jari secara bergantian. Yang keenam atau cara yang terakhir, gosok ujung jari di atas telapak tangan. Setelah itu bilas bersih dengan air. Halo guys, kalian tahu nggak? Cuci tangan itu sangat penting untuk mencegah penyakit dan kuman. Biasakan cuci tangan sebelum makan, setelah beraktivitas, dan dari toilet. Tangan bersih, hidup lebih sehat. Halo semuanya, kali ini kita akan membahas tentang batuk ya. Sepertinya kita sering mendengar ya mitos tentang batuk. Tapi mana saja sih yang benar? Untuk mitos pertama yaitu batuk selalu tanda sakit yang parah. Faktanya, batuk tidak selalu tandanya sakit parah, namun bisa terjadi karena iritasi debu, masuk angin, dan alergi. Tapi, jika terjadi batuk selama 2 minggu atau lebih, dianjurkan untuk selalu ke dokter. Untuk mitos kedua, benar nggak sih es itu bikin batuk tambah parah? Faktanya, secara medis, es tidak menyebabkan batuk semakin parah. Yang terpenting, perhatikan kondisi tubuh kalian masing-masing. Jika tenggorokan kalian sensitif, memang terasa lebih gatal. Mitos yang ketiga yaitu obat batuk bisa menyembuhkan semua jenis obat. Faktanya, batuk itu ada banyak jenisnya. Yang pertama, batuk berdahak, yang kedua, batuk kering, dan yang ketiga, batuk infeksi. Obat batuk hanya mampu meredakan gejalanya, tetapi penyebab batuk harus diatasi. Sehat itu murah, sakit yang mahal. Jadi, yuk hidup sehat dari hal-hal kecil.